Trzeci set spotkania Ligi Kadetek FKS Poznań. UKS Środa Wielkopolska, mecz ostatni z przedostatnią drużyną tabeli. Aktualnie po secie 25-20 i 25-20 przegrywamy 0-2 w całym spotkaniu. Ale prowadzimy w tej chwili 11-10 w trzeciej partii. Zobaczymy, co przed nami dalej. Kolejna piłka Walickiej 2-0, 12-10. Kto wie, może jeszcze odwrócimy losy tego spotkania. Pokazaliśmy meczem ze Złotogórą, że można to zrobić. Tym razem się nie udało, ale wciąż trzymamy prowadzenie 12-11 w trzeciej partii. Teraz my odbieramy. O porażce w dwóch pierwszych partiach zdecydowały nasze złe wybory na rozegraniu oraz duże kłopoty w odbiorze. Można ten mecz wygrać, można w tym meczu powalczyć. Właśnie na to w wykonaniu naszych siatkarek i liczymy. Prowadzimy 12-11. 11, jakieś tam pretensje ze środy o piłki podwójne, ale piłki te są podwójne w drugą stronę. Również 13-11 na moment przerwa.